lubi oglądać taki TV, cały dom wtedy milknie. Patrzymy co robi, ogon Rzymu jak antena, włosy łapią ślad. Perunek kotek ma swój własny ptasi świat. Na pilocie zawsze zna ten sam przycisk. Kiedy słyszy śpiew z głośników, przychodzi choćby spał pod krzesłem. Skacze wyżej, gdy wróbel mignie na ekranie, tnie powietrze łapą, jakby mógł